Apertas sas bustas chin sas ofertas de sas cumpannias aèreas, s'èsitu de sa gara pro sa continuidade territoriale dae sos tres iscalos sardos no est sicuru pro nudda. Como sa documentatzione l'at a dèpere esaminare una commissione nominada a posta pro valutare sas propostas suta su perfilu tècnicu e econòmicu. At ispantadu s'alleàntzia Ita Airways Volotea, prontas a costituire unu ragrupamentu a tempus de impresa pro sichire paris sas tratas Casteddu-Roma-Fiumicino e Terranova-Milano-Linate si las dien si si las dian agiudicare. E in prus Aeroitalia presentat ofertas pro chimbe cullegamentos, dande a ischire chi cheret rinuntziare a sa cumpensatzione in sas tratas dae Casteddu e Terranova. Ma supra sa gara b'est semper sa duda de su ricursu presentadu dae Aeroitalia e non si che podet ismenticare chi pro su cullegamentu S'Alighera-Milano no an presentadu ofertas. Sa presidente de sa Regione Alessandra Todde dudas non nd'at. Sa continuidade territoriale at zai comintzadu a mudare, chin prus securesa e un'assentu pessadu pro rispòndere a su chi li bisonzat a beru a sa Sardigna. E faeddende de su cullegamentu mancadu S'Alighera-Milano, sutalìniat, Emergèntzia non bi nd'at. In su bandu de prima, ambos cullegamentos dae S'Alighera fin desertos, sa Regione como at su tempus e sos istrumentos pro torrare a bandire sa trata chi no at ritziviu ofertas. De su matessi parre s'assessora a sos trasportos Barbara Manca, chi faeddat de un'interesse nou de sos vetores. Pro nudda cuncorde sa minoràntzia in Cussizu. A pustis de duos meses est arribbada sa pronùntzia de sa Corte Costitutzionale pro sa leze sarda nùmeru binti chi at impugnadu su Guvernu. Chin sa sentèntzia nùmeru chentottantabattor de su duamiza e bintichimbe, sa Corte Costitutzionale at decraradu illezìtimos unos cantos disponimentos de sa leze chi previdit Misuras urgentes pro sejare àreas e superfìcies idòneas e nono a pònnere e promòvere impiantos a fontes de energia rinnovàbile e pro sa semplificatzione de sos procedimentos autorizativos. An annulladu sas normas chi perlongan sa leze a impiantos zai autorizados, chi previdin unu divietu generale in sas àreas no idòneas, chi lìmitan ammodernamentos e potentziamentos, chi intran a àmbitos chi non sun de cumpetèntzia regionale e chi previdin proceduras autorizativas ispeciales in dèroga a sa disciplina istatale, fintzas s'autorizatzione paesagìstica. Dae pagu su Cussizu regionale aiat mudadu sa leze binti pro crarire unas cantas dificultades de aplicatzione. Duncas sichit sa cuntierra in matèria de polìticas energèticas chin su Cussizu de sos Ministros, chi in acabu de Sant'Andria at aprovadu unu decretu leze nou chi introduit misuras urgentes in matèria de investimentos e de produtzione de energia dae fontes rinnovàbiles. De s'ispidale maternu-infantile a sas domos e a sos ispidales de comunidade, fintzas a sos interventos in su portu e in s'àrea industriale de Portu Turre. Sa Regione ponet in campu belle chimbichentos milliones de euro de investimentos pro sa tzitade metropolitana de Tàtari. L'at dadu a ischire eris sa presidente de sa Regione Alessandra Todde in s'addòbiu convocadu dae su sìndicu Giuseppe Maxia Presentes sos sìndicos de su territòriu e sos rapresentantes de sos sessantases comunes de sa tzitade metropolitana. Sos sìndicos an espressadu richiestas, criticidades e propostas. Intre sas chistiones chi an discùtiu, s'importàntzia de torrare a finantziare sos cantieris Lavoras, progetos pagados dae sa Regione pro s'impreu de sos disocupados. Sa mobilidade de sos tzitadinos, s'isvilupu de su territòriu, su diritu a s'istùdiu, totu est ligadu a su sistema de sos trasportos, unu de sos temas prus urgentes in su 'e Nùgoro, de su cale an faeddadu in s'ìnteri de sa Cunferèntzia Provinciale de sos Trasportos fata oje in Nùgoro pro discùtere e integrare su chi previdit su pianu regionale. Sa situatzione prus metzana pertocat su trasportu de sos istudentes pendolares, pacas, foras de Nùgoro, sas iscolas superiores, medas prus de sa metade sos istudentes chi cada manzanu depent picare su postale, parande fronte a fitianu a disafios chi ponent a sa prova sa passèntzia e sa gana de sighire a istudiare. Presentes medas sìndicos e dirigentes iscolàsticos, sos dirigentes de su trasportu pùblicu nugoresu e de cussu privau, mancabat imbetzes s'Arst. De sos oràrios de sas lìnias pùblicas chi non cussideran in nudda sos bisonzos de sos istudentes, a sa mancàntzia de cursas chi lassan a pede sos pitzinnos, sas richiestas de sos territòrios las at collias su presidente Ciccolini, chi las at a pònnere in unu documentu orgànicu de presentare a sa Regione sa chida ch'intrat. In sa cunferèntzia ant faeddadu fintzas de sos cullegamentos chin capoluogos e aeroportos. Non podiat mancare sa lìnia ferroviària Nùgoro-Abbasanta. Su cullegamentu si depet fàghere ma in s'ìnteri bi cherent cullegamentos alternativos. In su duamiza e bintichimbe sun seschentosetantunu sas pessones de chent'annos residentes in Sardigna, su seichi virgola bintinoe pro chentu in prus rispetu a s'annu passadu. Ma comente mai in Sardigna sa vida est prus longa de aterube? Unu fenòmenu demogràficu chi sichit a pesare interesse iscientìficu e sociale. In sos annos de chirca nd'an fatu medas, s'ùrtima l'an aviada in Capidanne sa Sotziedade Sarda Nuraxi, paris a s'Universidade de Tàtari. Su traballu, galu a acabare, ponet a cunfrontu datos biològicos, ambientales e sociales e at zai dadu sos primos resurtados. Sos datos los ant presentados in Casteddu, in sa Manifattura, in s'ìnteri de s'addòbiu Telemedicina e longevità, il futuro nasce in Sardegna. Ma sa chirca no abarrat tancada in sos laboratòrios, s'obietivu est de dare istrumentos cuncretos pro sa preventzione e sa sanidade de su benidore. Naschit in custa manera Nora, s'aplicatzione chi, pro mèdiu de unu braciale, avèrguat sos paràmetros biològicos die e note e podet cunsiderare fintzas èsitos de anàlisi e bìsitas mèdicas rechentes. Sos datos a pustis s'elàboran pro dare unu cuadru cumpletu de s'istadu de salude e inditos profetosos a mezorare s'istile de vida.